Yaṃ bhikkhave nidassatthārā karaṇīyaṃ sāvakānaṃ hitesinā anukampakena anukampaṃ upādāya kataṃ vo taṃ mayā etāni bhikkhave bodhirukkhamūlāni etāni suññāgārāni jāyatha bhikkhave mā pamādattha mā paññā vipaṭisārino ahu vatthu ayaṃ vo amhākaṃ anusāsanīti. Nayidaṃ bhikkhave brahmacariyaṃ vuccati janakūhanatthaṃ na ca panārabbhanatthaṃ na lābhasakkārasilokānisaṃsatthaṃ na iti vādāppamokkhānisaṃsatthaṃ na iti maṃ jano jānātūti. Atha kho idaṃ bhikkhave brahmacariyaṃ vuccati saṃvaratthaṃ indriyasaṃvaratthaṃ kāmasaṃvaratthaṃ pahānasaṃvaratthaṃ pahānatthaṃ tadaṅgapahānatthaṃ vikkhambhanapahānatthaṃ samucchetapahānatthaṃ paṭipajjipahānatthaṃ nissaraṇapahānatthaṃ virāgatthaṃ sabbadukkhasamudayamagganirodhatthaṃ. Yo kho ānanda bhikkhu vā bhikkhunī vā upāsako vā upāsikā vā khemadhammānudhammapaṭipanno viharati sāmīcipaṭipanno anudhammacārī, so yathāgataṃ sakaroti garukaroti māneti pūjeti paramāya pūjāyāti.